nii , auto number 39 , Allan Keian on peale . Eelmisel aastal kaasa ei teinud , aastal 2017 sõitis , siis oli BMW 320 Cabrio istumise all . 2011 aasta BMW 320 on tal ka hetkel istumise all , 183 hobujõudu . Siis sõitis välja napilt 200 , 204 jäi talle kirja ja midagi sellist me äkki ootame ka nüüd . noh , 2-liitrine diisel . 169 poole maa peal , 200 ei pinguta välja . nipa-napa . no vaatame . kohe-kohe on ta lõpuni jõudmas , 198 . no nipa-napa , nipa-napa , nagu ma räägin . aga nüüd auto number 40 , Jürgen .